Katugang maray na banggi po sa gabos ng mga parantabay kan Radyo DCGB. Sa tuyang continuing coverage, ngunyan na pagkabanggi sa bagyong si Jolina. Ito po ang sendong makakariba sa good alas 10. Duang oras kitang magro-restorya di po sa programang ini. Ang sendong amigo sa radyo, Edwin Teralda po. Katuwang tamang ginare dyan sa luwas ang Megaforce Patrol. Para sa mga additional information, mga obserbasyon sa satuyang kapalibutan, sa laro teknikal si Tay Baldo. Yan pa dyan si Aden sa IT. Kami po nagpapaabot sa andonin pangungumusta ngunya na banggi. Sa kabos na pigabot kan sa tuyang broadcast ang sumuya pong pataratara. Kanayon, imbitasyon na sabayang kami digdi sa programang ini. You can shoot your reaction o anuman na informasyon. Sabi nga na kayan pwedeng shoot out. Anong yung shoot out? Shout out pa lang. Pangyayari yan. Ayan, joke only. Ano tabi na maranggi na ka mo? Pwerte ko niya na pamanggihan. So, ano sana pag ano? May lada. Tapos sa eritasan bitis. Bakong sumuno garing sa luto. Kau ka na tay, Baldo? Okay ka na? Ano panira mo? So dati sa nangaya. Ano, yan ang dilata? Ano yan anong fight mo ngayon? O itong so pigtutubigan na mainit? Sige po, maray na banggi pag-araray sa kabos ng mga parantabay kan sa tuyang programang ngunyan pagkabanggi. Primero gayod, we should thank the Lord. Pasalamatan taan mahal na Diyos for sparing us. Sabi baga nga ni, ayan ang pwersa kan pangadji is very powerful. So Rasyo Imperata baga. Dalanta may, ano yan, nakakaligtas. Dahil kita sinakub kimaray kan bagyong Jolina. Pasalamatan taan mahal na Diyos. Maski lamang, sabi baga nga ni Tay Baldo, ang simple way of the cross is already a prayer. Sa ngaran ni Nama, pati Aki, asin Espiritu Santo, Amen. Ayan, Son of the Cross, palan, is already a prayer. And lalo na bago kita magkaraturog,
Ayan, na ano ayan, ano yung magpangadya manggararay kita. Pangadya kita because sa maghapon sa Kudbanggi, ligtas kita sa anumang nakatibaadan and pasalamat kita sa mga biyaya na itinaokan na mahal na Diyos sa maghapon sa Kudbanggi and thank the Lord again na sa pagkaturog tamag di kitang safe sa good na sa aga sa pagmatata safe kita mga jigrara kita for giving us another day and breath of life. Yan. Ani ba? Dahil na? Karilingawa na yan. Dapat make it a habit. An araw kaya ng mga simple thing na dapat ang giribuhon. Ano po? Ha? Ano, nakasabay ako dagyo tay Baldo sa live day. Ha? Dahil ko ka-intra. Kaya talay ko din ang iling digdi. Ito na, tayo lang unta. Kung amo. Ni pala, ni. Yan, okay. Sige. Mabalos tabi sa mga texter study. Kung kamutabi may mga anuman na informasyon or concern, pwede kamutabi mag-text sa 0949 983 6242 0949 983 6242. Yan. Or pwede man sa 09 0966 557 3678. That's my Globe number. Ano po? Okay. Salamat, tabi. May nagapod sa kuya ko sa bago from Pioduran, Albay. Nakontak ako, bago ako nagtukaw digdi, nagapod sa kuya, ano na niya kita? Ako yahin katabi, sa Pioduran niya kami. Di pa apod ko nga naggiraray. Anong signal lang niya kita? Bakong dos pa kita, Tay Baldo? Sabi ko, diyan sa areang Ianindo, sa Albay West Coast, mamamatian paninda dyan an paros, andang kuros. Tayo niyo sinda sa Burias. Mabalyo ka man sa na dyan kanda dagat, Burias, ano na baga, Island, San Pascual and Claveria. Nayaon dyan nangangaragi si Julina. Naabot ng God. Kaya mamamatian talaga ninda dyan an ano ayan, epekto pa kan bagyo. Si Julina. Yo? Bata siya inaragian palan kan Julina duman sa Masbate. Aba, dakol sa mga na-damage man natural na yan. May ano yan, may paros, may uran. So, barko nga ni Mr. Baldo, isinibog kan paros, buda kan ukol, nakagili duman sa kaharungan. Napaw no? Kuya Win, pakibati mo kay Lagoy, Bayonito, kan Bakakay. Maray na bang gitabi dyan sa Indo sa Bakakay? Kay Lagoy, Bayonito. Salamat tabi.
sa pagantabay. Yan. Although, data pa masishare to an extent of damage sa aga pa yan. No? Lalo na sa mga inaragian kan rapado kan ni Julina. May piga po diyan na Dana. Dana. D-A-N-A. Ano nga yan na danang iyan sa emergency damage assessment? Iyan na Dana, ang meaning kayan is damage and needs assessment. Yan. Sa aga gigiribun iyan kan mga authorities. Pero ngayon damage sa infra, sa agri, sa livestock, sa fishery, sa livelihood gabos. Isusurat iyan. And so needs, anon mga pangangaipo? Of course, krimina dyan sa mga sa shelter assistance, livelihood assistance, etc. Isusubmit iyan sa local Disaster Reduction and Management Office, ipapadara man sa region, ipapadara sa national, tanganing matagaman nin budget. Nganing for rehabilitation, kumbaga. Iyan. Para ugaring ang makauyam, it will take time. Bago iyan, mairuluwas, maipadaraan assistance, abaa. Ngunyan pang panahon, Good evening, Kuya. Pakibati man tabi ki Arlene Jel kan Bakakay ang pagbati ali kay Simon. Bation mo matabi Sinda Peter Lonceras, Dexter Manrique, Nick Arnaldo, Asin Bert Bahoy. Maray na banggitabi sa Indo. At least riyaon pa kamo. Nakaantabay pag-araray. Digdi sa tuyang programa. Ano? Ayan. Keep safe always, sabi nga na kaya. Natata na sabi kong atrasado. Dakulong kitang eksperyensya na inabot kitaon bago nangyari sa assistance. Takadakul-dakul na kung anong mga proseso. Ilangan nindo, yan so, naramdo mong Taybaldo so, dyan sa Ginubatan, so bagyong Rolly, pero kato so nagadaan, may nagkapera, dakol na mga harong, so nadistroso. Bako sa gungun yan, masang taon na, rayaon pa dyan sa Worms, sa mga pamilya, dahil pa man nakakabalyo duman sa relocation site sa Bubulusan, sa ongoing pa ang pagpatrabaho kan harong. Ongoing pa. Kaya medyo natataod-taod tabi mga ipagngod ang araw kaya na sitwasyon. Pakibati man po kay Parakatak Lorenzo Ramones Ngaros. Pangyari ta ngaran kay ni. Ansar o na malinaw na experience sa mga ipagngod. Itong Super Typhoon Yolanda sa Tacloban.
Anong taon ito, Tay Baldoso, Super Typhoon Tacloban, ning Yolanda, na kung ito buminaba, kita ka to si Rinaponggas. Yolanda, mga sometime November gyud dito, kung di ako nasa sala. So tracking ka ito, kasi siring digdi sa to. Sabado, dekon malingawan, Sabado ito, nakatuto ka ito sa mga disaster official sa tuya, na baka ngayon tamaan kita. Yaon sa may partikan samar ito. Maringan ito buminaba, Tay Baldo. Rinapongga sa samar, diretsong Leyte, kasi rin na duman sa Bisaya, Western Visayas. Sabado ito. Grabing pasalamat ka ito. Taday kita tinamaan ka ito. Super typhoon. Sabi nga ni, day naman nailing duman sa barometro. Kung pera sa kusog ka ito, mga lampas 300. Iyugon mo an. Yan. Grabe ka tusod, distroso duman sa Tacloban kay itong Yolandang ito. Pagkabagyo, minamahal po ang face mask ni Mr. Yang. Dakol palan mga bodyguard niya sa Forbes, mga pasalion, maribukon. Isa ning Yang na ini. Si Michael. Ayan. So, during the time tabi, so Team Albay ka ito, tulos na inorganisar, under the leadership of then Governor and now Congressman Joey. Saturday evening, nagtulak naman sa Team Albay, and we were the first response team na nakaantos duman. So, kung kayo ito talagang devastated so Tacloban, renibong mga harong, so nagkaraot, dakuluno ng mga tao, so nangaya kaya duman garadan. Pero perang taon, uminagi, bago nagkatarawan kiharong itong mga affected families, sabi nga ni, may mga anomalya pa. So bako karaw-karaw tabi, Kuya Sugar, pakibati man kay Jessa Gutid. Tisay Hingak, pagbati kay Arian and Simon, mga ngaran kay niyo. Marinabanggi Alicia Yuri Sunshine from Gina. Good evening po, Mr. Tan o Mr. Edwin Peralta. Ika, Pailo Ace, aram ko sa imo ni Pailo Ace, the vintage of PBN, tiway kay Lord at ligtas kita kay Julina. Yan. Okay. Sige. So, iyan tabi, di ko mo maggalas ko na naatraso nin marahay because of bureaucracy sa gobyerno. Atrasado. Kundi ka mag-inguwa, wara. Depende ka sa wara. Marerengani kita digdi sa Bicol because we are resilient sa araw kaning mga sitwasyon. Duman sa Tacloban kan nagduman kayo, nakasabay man ako. Dahil nag-iraro duman ang mga tao. Ipabariyasa na, batingani sa mga
malin sa buhay, ni kwaon lamang, dahil biktima man nga kimikan bagyo. Oh. Nag-iraro sa neto Otay Baldo, kan igwana kay itong pig-implement na cash for work. Duman nag-iraro sinda. Pero bago kay ito, dai, sabi mo, taduang simana kami duman. Sabi mo, iba man palandig, ano, kita baga di sa Bicol, o minagi sa Bagyo, Banggi, pagtimog kayan, pengalo mo na, kinaagahan, insigida, kung ano ang mga riyaon dyan na sangakan kahoy, yaon na dyan so tropa, pupurutulo na sa mga kahoy, sa mga sanga, ngani for clearing operation, sa mga alambre, yan, para sa kasuo na yan. After that, kitang mga tagadigdi, mainguwa na kung alimbawa, nawarang ka ki tarong pidasong SIM, insigida, repair. Madisponin na ki pako, SIM o ano paman, pati kahoy. Iyo, duman sa ibang lugar da Kan kami man nagduman sa Davao, so Typhoon Pablo, iyo man ang sistema duman. Sa Nueva Ecija, so Typhoon Lando, iyo man ang sistema. Sabi ko, mariripan mga Bicolano, tayo nga niyan. Insigida kita, after kan anunsyo o kaya na kalamidad, minayro tulos kita without mag-alat sa magiging tabang kan gobyerno, masunod na sa na yan. Dali sa nata, aramon tangunaan, dugang na istorya, halig dyan sa luwas. Nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, maray na banggi. Yes, Direktor, maray na banggi sa mga para antabay. Monitoring niya to digdi sa area kan Libon, Direktor. An bagsakan ora na makusog yaon sa gitsid o kaya laylayan kan probinsya ni Albay. Yaon dyan sa West Coast baga? West Coast, coastal areas, coastal barangay, Pantaw, makusugan oran. Iyo. Sa mga oras na ini. And digdi sa poblasyon, sentro kan na Libon, sharing sa namamatian digdi sa Pulangi, sa Uwas, Ginobatan. So, sinik-sinik sa natabi, Direktor, bako sa makusugo na bagsakan oran. And kung naarog kayo niyang sitwasyon, salamat sa Diyos. Dahil man ini magkakakausanin na pagbaha, tabi, Direktor. May mga area baga tabi dyan, Jim, sa 3rd District na medyo naglangkaw so tubig. Sa partikan Hobilyar, sa spillway duman sa Kitinday, passable ito. Balikan ta sa Libon, direct. Libon, Mantinido, ngunyan, nakamonitor an MDRRMO sa panginot ni Sir Ian Siciliano. May mga evacuation sinda pero dahil kita ki-eksakto, dahil sa to na itaw pa so eksakto na mga na bilang San Agustin, Buga, Santa Cruz, iyan ikuanin mga evacuees direct. Pero sigun kay arin nga ito, Jim, dyan so barangay na pirming pigbabaha. So makabasan baga? San Agustin, nagpupuon? East Carisac, West Carisac, Oo. Rockman P. Bago ka mapalaog sa sentro? Sentrong Libon? Wala. Ano naman? Wala man dyan? Paklas?
Sa Paklas, sitio Paklas, duman niya, pasiring sa Babonbon. Hmm. O dahil man ako, pasabol. Ayo. Pasabol nga niya, dahil man, baha naman. Okay, very good. Kaya, tranquilo, Director. Kung dahil mag-kambya dan kusugan, o kung dahil magkusugan oran, dahil ang problema. Ayo. Normal na ang pagmati, Director. Kaya, sigun kay Sir Noel, Ian Siciliano, niya ko kung araw kayo niyan sitwasyon kanuran mag-aga, sa pagiling mo, mabasa, baha, dahil manda, Director, makausa na yung pagbaha. Medyo gayon so rainfall, medyo nagbaba naman gayod. Makusog man sa duman sa mga coastal Ayo. areas. Mhm. Pero ining mainstream na pundo. Nagapundo Director. Iyo. No problem. Digdi sa kuyang area of responsibility so kuryente, thank you sa APIC dahil in pagpalsok duman sa area kan Libon. Pero nakamonitor ko niyan so kuan so imdirari mo nakajurotis inda sa ngonyan Director Manggiraray. Digli sa tabi Jim, sa mayon unit kan ginubatan. Wala na safe na sa mga tao. Inarali na ba kasbago? Nasa evacuation centers na. Siya na sinda, nasa evacuation center na. Wala bang problema. Di sa aga, balik. Dahil ko na sinabas kuan na wala pakigosignal tama atabon so MDRR mo officer digdi si Joy, Madam Joy Maravillas malibot manyan ito report kay Mayor J. Manong Hoko kung okay na Mayor J. Manong Hoko mag-signal na pwede na mag-oruli. Na ayo barang Nagdawang 2 kilong bagas kanong sa bago. tapos Inda sa aga ko ni Guap. Dahil naman gayon. di pwede mo magpabalunan. Dahil ko naisip ko ni Guap. Maski barang tigturulong dilata. Inda, dahil ko na nakakuha ko ni Guapa. At least safe. Safe. Magsalanganin ko niyan, pwede siya iba, naguruli na dyan. O dahil man itutugutan, Direktor. Paano sa mga nagkawaralat? Sa mga lalaki yun, naman. Safe man ito. Oo. Ang kampang ninda, buti. Sigurado, ito. Pero may na. Terminat. Panguntra sa lipot. Malipot-lipot. Bakaw. Pero sa hiling ko, Direktor, pwede nang kwa para masabi ta ng pasisiring na sa normal. Pwede na sa... Kahit magsalanganin ko niyan, pwede na mag-deskanso, sabi. Ang kalangitan na manifesto ng manifesto na Safe naman na magkaraturog. Salamat. May distansya na si Julina. Salamat to na kay mahal na kagurangnan. Basta iyo yan, ang sabi ta, pasalamat kita sa mahal na Diyos, linigtas kita digdi sa rapado ni Julina. Oo. Bakan? Diyos. Di ayos na. Ayos. Bala ka na dyan. Bala ka na. Di yung problema. Basta ka. Pirming ayos. Bastang natulog ka na. Bakunado na. Hindi na naman kita magbiyahe baga. Hindi kita magbiyahe out of country. Talagang desidido ka. Ano pa bakuna na nga niya ako? Ngayon. Amo na. Evidence. Na. Yes, tabi direct. Mga dagdag na informasyon, Jimmy, nasalita din si Jimmy nyo. Sige, mapala sabi, Jimmy Boy. Mga taga dyan sa 3rd District. Maray na bang kitabi sa Endo Gabos? Sabi di gini, amigong King. Ano ini? Yan. Sabi digdi Diyos maray na banggi, sir, as in sa mga taga-DCGB, as in sa mga para antabay ng DCGB. Thank you, Father God in heaven, for sparing Albayagen and other parts of Bicol, and thank you for keeping DCGB team safe at all times. In Jesus' name, Amen. God bless DCGB. Sabi ni amigong King
Reynaldo. Mabulos na ba, amigo? Sa araw kayo ni mga very inspiring words. Basta yaon kami. O yaon ka mo. Yaon kami. Ano tayo, Baldo? Ha? Sabi nga na kayan, serbisyo sana. Yan. Para sa mga namamanwaan. Dogmi pa ang mga politiko, tayo, Baldo? Tubod ka? Ata, aber daw. Isa lang, si ibang mga politiko, torospok na ngunyan. Ayan. Mailing mo yan sa aga, mananao, ayuda. May mga pangaranakan, mga politiko, may mga litrato. Susurusugon nga ni Tay Baldo, surusugon, na nauna. So, ano nga rang kayo ni? So, bag, may nakaimprinta ng pangaran kan, mga kandidato ko dito, babae, So, ikaw bagbaga? Sinarawa na sa mga yaon duman. Tagiti pa siya na ngaya, may ayuda na. Ang laog noodles, pansit, kape, tapos, usual, sardines, or carne norte. Nagkaparami itong item. Nangauna naman. Pero ito nga ni, so, Ecobag, may pangaran na. Babae pati. May pangyari. Pangyari sa Sorsogon. At ang patabi, dugay na baka pag-abot ka ng oras, maubusan ka. Iyan nga pigapod na Oplan Pakilala. Pamidbid. Ngunyan, digdi sa tuya, bagas yung mga nag-aspire man na mabuntog man sa bida politika, sige naman ang relibot. Sige naman ang relibot. Sige na ang pamiridbid. Na kesi arog kayang. Verdad, matitisting tayo ni pag-abot kan mga aldaw kung pag-abot baka pagkasumiter kan COC, pagka-filing, dahil na mag-filing. Ay, na sistema yan. Okay? Sige, dugangan tapan istorya, halid dyan sa luwas, situation Herman Geraray, nasa linya man si Ans Galero. Ans, Marina Banggi. Yes, Marina Banggi, Direktor. Marina Banggi sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong pag-obserbar didi sa Sudad kan Legazpi, matrangkilo na direct na kahalabaan kan Rizal Street, maski na sa nagkapirang mga interior barangays, didi sa coastal areas, asin man sa Albay District, ngunya na pagkabanggi. Alagad direct, Makuro Consuelo sa nangunya na pagkabanggita, nag-agi kami ni Kuya Boy sa, di ba sa Legazpi Boulevard, pasisiring dyan sa may barangay Lamba. Yan. Igwa man na tulong bihikulong nagpapaipli. Nagpapaipli na, iling panindo? O siyempre. Iyan na sa putis na yan. May nailing na kami dumaan. Anong motor na itong? Ay, susaro, ay garuday mi na sabay itong, basta doon itong vehicle, ay tulong vehicle. Auto, baka may motor. Autong tinted. Painted pala na auto. Nagpapaipli sa na lugar. Tamay, so, sa ro ka tao, may pigpapost dyan, dumana sa pinakapurukan na Lamba. Favorite niya ito. Ay, susaro, di ba sa may mga mangrove area? Sain, may mangrove. Oo. Banta doon man. Susaro, duman sa may Palamba. Nagpapalipot-lipot gayod. Tapos susaro, duman sa may Camellia. Bakit taga duman talaga ito?
kanegoan. O baka nagtapak kay basura? Isumbong ta kay Sir Buboy. Ha? Sumbong ta kay Sir Buboy kanyo. Of all places, adi. Oo, of all time. Diyan pa, may na, sabagay, medyo malipot-lipot dyan sa areang iyan. Buda, Madiklom. Natat sa Madiklom pa, pwede man siya sa maliwanag. Oo, malimon. Lights off. Baka talaga may pigtatago. O baka na gano'n, nag-seek shelter. Oh, hindi. Di ko aramihan kung ano mga pahit dyan. Tinulag? Depende. Ha? Depende. Dapat na-picture ang plate number. May naka-memorize. Ha? Memorize me. Di pwedeng inilawan hindi ito na ako ang indusyo number. Baka balikan ka mo. Baka kamang ma-report sa akin. Oo. Kamu ngayaan salarin, imbis ngayon nagtatago na nga ng edigdi. Mas nga nag-relax na after. Sige. So yan ang dito sa parte kang Barangay Puro pasisiring sa Laba, tranquilo maski sa Albay District nag-agi naman kami diretso sa dito sa Sentro Tandaraga pasisiring sabay pa balik naman kami pa Rawis. Tranquilo talaga direct and wala manin anto incidents and ang magayon digdi kasi maski na nga ni Banggina and Laylo na ining Bagyong Julina sa sutuyang kumbaga vicinidad, ang mga miyembros kan kapulisan padagos ang paglibot sa mga oras na ini para masigurong ang mga kumbaga mga legaspenyo talagang safe man giraray as in secured man may kinaraman sa posibleng mga kriminalidad o kaya untoward incidents na mangyari ngunyan na panahon kang kalamidad. Okay. So far, tabi direct, nailing naman na may man nga nagkapira naman na fast food chains dyan sa Albay District na sa mga 24 hours baga tabi direct. Balik naman sa operasyon, mga butika, bukas man giraray para man sa mga ligaspenyong kababayan pa na kaipuhan kan sa indang mga pagkakan o kaya mga maintenance na bulong. Okay. Tabi direct sa muyang kabilugan kan paglibot-libot di sa syudad kan Legazpi asin iba pang parte kan sa tuyang kapalibutan. Kaibahan ang sa kuyang partner Boy sa Mobile ang Galero DCGP. Mapala sabi ang sa mga dagdag na istorya ulit dyan sa lawas, pakibati man po kan Parada 1A. Yan ito. Ayan. Inura lugod. Oh. Nawara so bigbasa ta. Marina bagitabi sir, pabati man kami digdi sa Padang Purok 5 nagdadangog. Oy mga taga dyan sa barangay Padang Tabi. Marina banggitabi sa Indugabos dyan. Salamat tabi. Ano? Natadigi sa Legazpi, iyo man baga, haloy na nagpuon ang karampanyan, may mga jingles na ata na nga ni iyo. Para ini masa mga masunod magkakairaling tayo niyo kung ano ang sistema ninda tabaka artificial sa naan pahit nagawad kan oras na kay puan na so tabang ninda magtarago-tago na ini. Gina Cute, hello, can you please greet me Jing? Well, listen to you 12 p.m. Texting. Kuya Win, perang taon ka na tabi sa DCGB. Aki, paano ako? Nadadagog taka ng pangyari. Ayan. May speaking of that, may estudyante, taga-bio, ma-interview sinugo kan siya ng professor sa April. Sabi ko, natanya ako of all media practitioners digdi sa Albay, natanya ako. Iyong nga supig suggest ni ma'am. Ika nga yan interviewon. Sabi ba kan saro, ika nga supig suggest ko sa grupo na interviewon sa mga broadcasting student baga
Buda mga journ. Yan. Sabi ko, natanya ko ako, paano ni, akip ako, nadadangog takana. Di na makanigar, tayo Baldo, ha? Sabi ko nga ni, dahil pa ko man nagkamurundag, nasa radyo na kami. That is the truth. Ha? O yung nga, dahil pala ko pigsabi-sabi sa kinaaban, si Tay Baldo, yaw na sa DCGB. Oo. Anong gusto sabihin? Ay, nasistema. Besa na niya ako, okay niya ako, no problem. Ha? No problem, tarabangan tayo ng mga akin na ini. Ha? Ano niya ako ano yan? Maray nabanggi kay Madam Shirley Antequiera. Ha? Good evening, tabi. Thanks, God. Paali na si Julina. Listening here, Panarayon, Bakakay. Oh. Nagyan ka pala, Madam Shirley. Ha? One time, nagyan kami sa Panarayon. Pwerte yung magkurukarigos siya sa Panarayon. Kaya ko garin na ito parang dyan. Ha? Sabi sa kuya kaya itong estudyante kan Bio, ma-interview nga kami tabi sa imo, sir. Kaya ganyan problema. Nga ko, muyami man i-share. So mga nagkaoro ko din mi sa media industry, tanganing pag-abot kan oras, di ka mo mabawaan if in case ka mo magdesisyon na maglaog sa media. Ha? Iyo, although, ining profession na ini, bako ini, susabitang, yan ang alangkaw, high-paying job. Ha? Hindi, sa puso, passion to serve the humanity, yan. Di man kami may nagsasabi na, ngaya, alangkawon ang pildo may degree. Bako, tamang-tama siya na tabi. Tamang-tama siya na ikabuhay kay pamilya. Ha? Di ka na mag-anap kay ibang pamilya. Kakao, Tay Baldo? At sabi ko para ulukan mo yan na masyadod na ma-report. Okay, palagon tayo na lugod. Baka ano naman ini, madiskanso naman. Ha? Lawens, maray na banggi. Yes, sabi Antigo. Pag nangyari sa Antigo. Antigo na bagat, aki pa nga ni si Lula, para dangog mo na. Yan, orote ka na yan. Ata ka. Orote ka na yan, aki na pa si Lula mo. Ha? Para dangog na. Iyo. Oo, isa pigdadangog. Literal ta. Lula mo ito. Lula ko nga ni. Oo, pero edad. Nasa 68. Oo. Pero ako, Ikaw papig mamundag, nasa radyo ka na. sa bagay, sabi mo nga ni, ha? Nasutula ka pa sana. Para dangog na ako sa iyo. Iyan ang tunay na, yan, sabi nga na kaya, fake news. Daibad. Ang iyo. Sabi din ni amigo, para ulukan ka lamang ni mother, ay marin na bang kitabi sa imo, Doña Loli Anyonebo. Diyan dyan ini sa Rawis Gayod, or Tamawian. Nadyan daw kita mga narin. Kay Loli Anyonebo? Midbid mo yun eh? Ata nga na ako, dadangog na ako sa TCGB, dahil pa ako namamundag. Nadadagog mo na si Loli Anyonebo? Opo. Aber daw. Ano ang programa kayo ni? Ano? Anong programa kayo ni? TCGB. Anong oras? Pastal daw. Diyan ka na sa sala. Diyan ka na sa sala.
Ito ang programa kato ni Ate Loli, mga pagarumdum, antis magdiklom. Oh, iya. Ayan. Sunod Ayan. sa iya, banggirahan, si Junbi. Sunod kay Junbi, ako, Tomorrow's News Tonight. Sunod sa kuya, Lingkod Bayan with the Kuya Danny Asanya. Sa alas 10. Pag alas 10, alas 11, ultimong logo. Pag alas 11, abaka. Hindi naman ito, oh. Bago na baga ang pahita. Iyo baga. So, di ano lamang yaon dyan? Anyway, tabi direct, tigdi sa paglimot-limot kan DCGB News sa Northern Parte kan Legazpi, mauran-uran sana. Pero normal man tabi direct ang sitwasyon sa mga nagkapirang mga lugar tigdi na pinagbabaha. Dahil man nagbaha, maarog baga dyan sa Legazpi Port District area. As in, normal na. Ang iba nga ning mga sari-sari store, nagburukasa na. Tapos sa mga nagtitirindaman ng mga pagkaon, nagagatirinda naman. So good. Sa nailing naman na maray naman ang panahon. Ngunyan lugod ng matangan na di siya nagburukas. Siyempre, so mga nagbabarakal man na mga midnight snack, Di na pwede mapaaga ng midnight snack naan. man nga ni. Man ta, kung agahan mo yan, aldaw na yan, breakfast na yan. Kataliw nga talaga, Pale. Ika daw dat. Talagang believe na ako sa imo. Ibali mo man nga na ako dat. Basta mag-iingat ka na, Moy. Ha? Mag-iingat ka. Oh, pirme. May nag-aalat sa imo. Isay. Alam na. Oo. Maraw tulugod sila isa ko. Kasi ko, Oo. Siguro nga. Duda pa nga, duda. Aday ba? Aday naman. Ano pa man? Ano pagparadudahan pa man? Ano pa ba? Na? Oh. Anak, talaga din nag-utik. Siyempre. Ano si Taramon? Aren. Kanaki? Aren daramang kang ati. So, nagkuakan mudyon? Yo. Ano da? Oo. Ano? Ano? Ano si Taramon nga siya mo? Tara mo na ano? Kanaki? Tara mo na ano? May minapakamusta nga? Mapong ka na naman. Ika direk ang mga lut mo. Rubobo ah? Dahil mo para istorya, diba? Tara ka-monitor ito. Kamonitor nga ni. Baka, dahil ka palaogon, Iyo. dara kang pansit. Na namang gitinda. Ha? Tusok-tusok ang yaon. Kung ano sa nang tusok na yaon dyan? Baseball. Magparang kaong ki-baseball, noy. May baseball. May mga, iyo nga na mga tirinda, may mga barbecue. Para kaong ka kaya na baseball, may nasa dit. Ang rin. Agilog sa table, do. Sige. Iyo man sa natabi direct, normal naman ang sitwasyon. Sa Kasubago, alay kita sa Legazpi Port District area. Normal naman, may mga nagpabirahe na nga ni. O karing digdi sa Northern Parte kan Legazpi, uso man baga digdihan na balabal, wala man kinagbiyahe ta. Mauran-uran. Magkipasero pati. Igwa man. May mga nagtrabaho baga. O baka taga-taga naman ang pahit. Termina yan. Ayun sana. Pwede mag-araw kayo na tamili araw ka ni sitwasyon. Ang pamasahe doble. Iyo. Di man pwede gayod. Pero bantayan mo dyan sa bako naman ito Legazpi pa lang. Duman sa ibong na ito, nakalampas na sa marker. Ego dyan kipigigibo. Hindi ako kung sa parte pa, maluwas digi sa may golf course. Oo. Bako ego dyan kay parteng Buyuan. Igwa. May tinampo dyan na pigigibo. Igwa. Ano gayod? Garo may iwason na tinampo May gayod? mason sa taludtod an kan bukid.
So, yun na yan. So, pigtataram na Duterte Highway. Bako yung Duterte Highway. So, circumferential road iyan. Iyo, ang apon digdi Duterte Highway. Ang Duterte Highway, minapon, digdi sa Kulyat. Iyo. Mabasirig dyan sa gilid Kanyawa, mabalda digdi sa Bugtong. Yun ay ning suoning sa may Aquinas na tinampo. Roger. Pero itong circumferential road, naramdaman mo South Quadrant. naramdaman mo nagduman kita sa Kirangay? Oo, so pinalaag mo sa Yubak, so pinangat. Ano na pinangat? So pinangat. Ano nangyari sa pinangat? Urula baga sa Yubak. Sabi mo, day man mauula. Paano? Pinatagilid mo sa motor? Day man, inugakan ka sana magbitbit. May tinan po ba ka dyan? Iyon na ito, makonektar na ito dyan. Yan. Pasiring iyan, duman sa Bagakay, Malilipot, Patabako. Oo. May iwasan dyan tinampong niya na pigigibo. Oo. Mga nasaro, pasyaran mo, sa tinampo, kapantay kan salog. Iyo. Kumusta ka kaya kung yung kaso magparaoran? Di daw magsarap ngay diyan sa gigibo na tinampo? Iyo nga ni baga. O, saan ang ula? Ano ula? Pirmi sa baba. Tama ka talaga. Pero tatao ka na talaga. Siyempre, sa impaman. Oo, talagang pwede ka na mag-agom. Tatao ka na ka mga patama-tama. Siyempre. Nga? Siyempre. O tapag napasinala ka kan patama mo. Baka umano naman sa target ang tamaan. Sa aloy tapang pagibanan. Believe na talaga ako sa imo. Oo. Isa nagturo kan sa imo. Ay, iba? Edwin Peralta? Pagyari sa matalit ni. Sige. Karing hindi ko pa kaya. So, makaon. Tapos ipapalit na sa karinderya. Sa pangaran. Dito hindi ko pa kaya. Karin. So, makaon sa karinderya. Tapos ipapasubo sa kaiba. Nangyari ito? Oo, baga. Nagpirma man siya kay Riba. Siyempre, walang choice. Duman siya na dalit. Evidence. Pero dahil niya aram, nabayad na dati ito. For record purposes man sana ito. Nagyari. Sabi nga ni Doy, ang partner mo ngaya, akiunong pa sa parada. Di pangipili sa parada. Katanya ko, pilmi ngaya nasa saruan. Besa niya ako, matutuod niya ako yung paggamot kanal daw. Malay mo niya ako, yun na magsalida sa kuya. Dahil. Oo. Minsan, pag nagmimirating, entra na. Tapong ka na naman. Tataw niya ako yan, mag-rap. Oo. Pag napasinala, rapado. Bako? Iyo. Sige. Ano na inidirect? Subarita ko, sarong minuto, sulot-got mo, 10 minutos. Deman. Siguro istorya masana kita. Pasalamatan ta sumal na Diyos ta nakalampas si Julina. Baga. Maray na itong show sa ere. Nagoro istorya lamang kan buhay. Siyempre. Tamalay mo. Oo. Matapa pa lang si Ninong. Sa'yo na, Ninong. Pangyari sa imo. Sige. Ibali mo man nga ni. Ayo. Puro garing taram. Sige na. Roger, so yan tabi direct, normal naman ang gabos digdi. Sa tuyang area of responsibility. Tapos pigsirip taman ba ya itong susamay regional center site bagampig improve na kanal. So par tabi direct, date man sana. So
So, baha sa tinampo, pero makunarog kanino ta talagang lubugon. Paano? Bako man talagang susigida sa uran. O, mailing to sa mga masunod daw. Sige. Roger, so yan tabi direct ang mga dagdag pang istorya, mga situation na reality sa luwas. Ako po, sa LBB. Mga sabi Ronald, nagkasarala na kita. Si Luis Barcena, sabi ni classmate, "Oy, Manny Boy, mata ka patabi, Manny Boy, pwede pa dyan mag-arok sa Aquawell." Sabi ni Manny Boy, "Tama nga ya, antigo mananggada." Pwede mo po, tabi direct, mahapot si Ange. Tunahiling niyang mag-ilusyon sa Boulevard. Ano po ang pigtusok-tusok? Inda. Di ko aram tabi. Malingawon ka na ngaya. Di pa man. Ayan. Okay. Sige. Salamat tabi sa sa mga comments tabi nindo. Adi. Wala na. Sa ilong tadigdi sa DCGB News Online. Sa igwa magkatadig ki mga mga listeners, mga viewers. Okay. Sabi ni Jasmine Solano, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Kumusta po dyan? May bagyo na po dyan? Igwa po. No di, so bagyo tabing Julina, medyo lampas po. Okay man po tabi digdi. Kay Cecil Balote, Sir Edwin, I'm watching from South Korea. Pa-shout out naman po. Yun sa South Korea, ang planong dumanon kan grupo next year. South Korea. Maray na bang kitabi kay Joseph Nares, watching from Ginobatan, kay Joel Capino, Rose Betis, stay safe po all. Tapos, Phil Sarampote Balila, good evening po sa mga taga de Rosario, Santo Domingo, Albay. Yan pa ito si iba. Ito na ta, Kakulon. Kay Ala Nate, marirabanggi po, Cindy Ka watching from Santa Rosa, Laguna. RG Marquez watching live, Panikuason, Naga City. Annalyn Jacob, hi Sir Edwin, sa Marjan Food House po ini. Si Madam Annalyn Jacob. Maray na bang kitabi dyan sa Marjan Food House. Madyan kami, mga nasaro naman tabi, Madam Annalyn Jacob. Pag-iba ko naman sa amigo ko, sa Marjan, masiramun dyan, supig order ming panira dyan. Maray na bang kitabi, salamat po sa pag-antabay. Kay Cap Luis Espejo, kan Kulyat, naka-onboard si Vintage. Nagkapi ka na? Oy, Cap Luis, pakapiyaman daw kami. Jovi Bandagosa, watching from Saudi, maray na banggi po dyan sa Indo. Felix Oracion, Sir Senangon niya sa Bagyo. Diba na po, lampas na po sa Masbate. Yan, Eli Alexandra, good evening po. Keep safe po kita. Ani Asikate, watching, maray na banggit tabi sa imo, Ani. Kamusta ang Batag? Yan.
Nulya Marcaida Angelo. Pa-shout out naman Kuya Edwin sa Nulya and Marcaida family. Asin sa gabos na taga Tinigiban, Kamalig Albay. Keep safe. Ayan. Kay Ani naman, shout Mantabi. Sana mawara na sa bagyo. Yun na po, nakalampas na po. Kay Madam Teresita Kubo, Marina Banggitabi. Kay Ame Grillo. Pabati po sa Grillo family dito sa Ilawod. Ano na ito? Kamalig. And congrats Architect Maria Cathy Grillo. Oh, congratulations. Ano tabi, si Bio po ini nagtapos? Dig Sanosa. Ka-tune in lang po. Brenda Bon, watching live. Porok 6 Malilipot. Albay. Kay classmate Eva Ante, nangungumusta si classmate Buling sa Aarang Group. Oy, marina bang tabi sa mo Ninang Buling? Raro, yan sa QC, ali yan sa Ararang Group. Yan, mga classmate mi sa high school. Kay Ma'am Jelay, marina bang gitabi, mag-aringat po sa gabos. Win Orande, turuspok na talaga. Politiko, Siro Kadaklan, Utikon. Julie Buna, siyempre, malimpot kamo. Norba Basi Barakiel, Marina Banggi po sa DCGB, number 1 talaga. Herbert I.K. Bernal, pabati man sir, digdi sa Peña Francia, Naga City, pero taga, baka kay ako di lang nagtatrabaho sa Naga. Yan. Ini na si Cecil Baluti, watching from South Korea. Pa-shout out naman. Okay po, marina bang kitabi sa mo, Cecil Baluti. Aguilar Nate, Irma Fanny, watching from Covillar. Salamat na maritabi. Joseph Nares, watching from Ginubatan. One. Sabi ng amigong, una pa lang, Romeo Michael Sarti Amaranto, marina banggi Tito Edwin, watching from Anislag Daraga. Oy, marina banggi sendo dyan. Kay amigong Roy, watching from Afghanistan. Nasa Kabul pa lang si amigong Roy. Nasa Kabul, Kabubuldan pa lang. Honey Babe, Liok, watching from Cubao, QC. Eden Ruiz Vargas, watching from Naga City, Marina Banggi po. Boy Clemente, watching from Banwangurang, stay safe. Manoy. Luz Mateo Cuerdo, maray na Banggi po, idol. Iringat po kamo dyan, gabos na shoutout sa sakong tugang na si Sunny Salvano sa Bautista, Villarabay, Albay. Watching from Burgos, Rizal. Olivia Boter Madrona, watching from Maroroy. Okay. Salamat na maritabi, Pwede may ingat kita sa natabi. Ingat sa napirmi kita. Tanganing daiki maraot na mangyari. Okay? Sige. 8 minutos na po makalampas ang alas 10 alas 9 pa lang nin pagkabanggi. Madali na po na excuse, sabi nga na kaya sa klase baga, ma'am, may I go out po? Personal necessity lang. Huwag ka dyan tayo, Baldo, maski sarong sunata sa nata, ma'am, may I go out muna ako? Dali sa nata. Anbaha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR.
Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistencia nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. How I wondered where they'd gone. But they're back again, just like a long-lost friend. All the songs I love so well. Every sha-la-la-la, every woe still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to sing so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. It's yesterday once more.